The NEC hereby reaffirms that all our democratic institutions, including the judiciary and law enforcement agencies, shall always be defended from political attacks so that they do their work without fear, favor, prejudice. Usekela sosiba jikelele we-ANC unkosikazi Jessie Duarte uthi intlanganiso yayizolo yesigqeba esiphezulu se-ANC ibethelele inkxaso engagungqiyo ye-ANC ekukhuseleni amaziko aphuhlisa inkqubo yedemokhrasi kweli aquka iinkundla zeli lizwe nomthetho weli. Uthi ANC inoxanduva lokukhusela la maziko kwizigrogriso eziphenjelelwa zezopolitiko. I-ANC izixeke kabukhali iintshukumo zakutshanje eziqhubeke inkandla kwiphondo laKwaZulu-Natal eziquka ukungathotyelwa kwemiqathango ye-COVID-19 nezigrogriso zodushe nokungabonakalisi ukunanza umthetho weli nemiqathango. OkaDuarte uthi amalunga lombutho anoxanduva lokuthobela imiqathango kwanokuqinisekisa ukuba akhusela abantu kwi-COVID-19. We must agree as society and as the ANC that the following. The NEC noted that while there may be different responses on details of this situation, there are aspects that the ANC and society agree on. These include our unequivocal commitment to and defense of the Constitution, in particular the supremacy of the Constitution, the rule of law, and the independence of the judiciary amongst the founding principles and values of the Republic. Lo sekela sosiba iqela elawulayo uthi imeko eqhubeke inkandla ayibonakalisi uluvo loninzi lwabemibeli kwaye uthi le meko iphenjelelwe ngaphakathi kulo mbutho ngamalunga athile. The NEC stated clearly that the current situation in KwaZulu-Natal does not represent a popular uprising, but has been engineered from within the ranks of the ANC. The NEC must and will ensure that it manages this situation in a manner consistent with our mandate of renewal and unity. Isigqeba esiphezulu se-ANC siyalele iofisi kanobhala jikelele kunye nonobhala we-ANC eKZN ukuba baphande kwaye basungule inkqubo yoluleko ngakwabo babandakanyekayo eququzeleleni indibano ebingekho mthethweni ebingaphandle kwekhaya lalowo isakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma kule mpelaveki ziphuma kuyo. We instruct the SGO and provincial secretaries to urgently investigate and initiate disciplinary action against the organizers responsible for the incitement of violence and defiance of COVID regulations, and individuals responsible for burning the ANC regalia and other acts of ill discipline which violates the ANC's constitution and code of conduct. OkaDuarte uthi amapolisa betyalwe inkandla enze okusemandleni ukuzama ukulawula abaxhasi bakaMnumzana Zuma ngaxeshanye kwaqinisekisa ukuba akukho mpalalo gazi. Kwindaba ze-SABC ndinginobaThembu Zantsi.